So te nɛy ti ŋuan i̱ di̱t kɛn diaal. Nath Nhial Dɛŋ Nhial tekɛ thi̱n kä ja̱a̱ŋ inɔ mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal lɔ kuay ciötkiɛn. So ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc mëëdan dee election lat. Dee ram ben kɛ party dɛ dee nɛy ti kɔr Gat Macar tin dör ti jɛn 604 dee kɛ ti thi̱n dee kɛ Gat Macar ti kɛɛl kɛ jɛ kä party diɛn. So the same to party ti kɔ̱ŋ bä dee party dee ŋuan mëëdan cɛ diaal SPLM-IO kärɔ̱ kɛn IG. Kɛ nɛy dee remain kä party government tin dee party mɔ support. Kä ŋäc kɔn ɛ ti ci gɔ̱a̱r ɛn ɣöö every country ɛ multi, every democracy country la jɛn ɛ multi party system. So la tëëkɛ party ti ŋuan rɛydɛ ti la cieŋ bä kɛ mal. Ci mɛ la kuth ŋuan bä kuth guur la ka pal rɛydɛ kä ca lat kɛ lo̱k kɛ kuoth mɛn ɛ wec mɛn ɛ kä wec mi lɛt kɛ democracy. So jɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ mëëdan Gat Macar kɛ ɣöö lɛt kɔn kɛ democracy. So dee jɔc ɛn ɣöö dee party ni dee ŋuan. Jiɛn ram mi kac dɔɔr mi bi ben la gua̱n köör ba ram lar ɛ kɛ thok dee cäŋ wa election lat kä constitution run ya lɛl bä rɔ cuŋ ca jal lo̱k kä wec mi lät kɛ democratic. Inɔnɔ. Nɔmɔ cɛ dee nyoth ni wä biɛl kä Gat Macar. Ɛ nyɔk mi wä kɔn kä ta̱a̱ bi ben tuɔɔk ko̱r kɛ ko̱r 2025. So ko̱r 2025 exactly tuɔɔkɛ ni ɛ tet kä tuɔɔkɛ Salva Kiir Mayardit. La symptom ti nyoth ɛ bi ko̱r bɛ tuɔɔk ci mɛ dee luɔcni jɛ jɛn gat rɛydan mi dɔ̱k guic kä lany bɛ guic. Ɛn kuay ciötdɛ ku kɛn cɛŋ Kuɔth kɛn ciötdɛ kɛn ɛ mɛn cin cɛ thiec ni ɛ baaŋ. Kä kuay surdɛ ku kɛn rɔ sur cɛ nööŋ sur Taban kulɛ jɔɔcni jɔwdɛ ku kɛn ɛ tɔ̱ bɛ ci ka raan a nhɔk ba ŋa̱c ku yio̱w lɛ cam pɛl kä lo̱k ŋa̱c ji̱. Nɛmɛ bɛ la̱t i̱ la ko̱r ɛ rom kä Nasir ci duŋ Riɛk Macar. Inɔ ci duŋ Riɛk Macar duni ɣöö kɛ ta̱a̱ kä ɣöö go̱r kä ɣöö ba mal ba däk kä ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱a̱ implementation rɛy thiak. So jiɛn i̱ ba mi tuɔɔk ko̱r. Ala Salva Kiir ŋäc kɔn ɛ mal däk ni kä ti nyin ŋuan. Mal ɛ lat kɛ 2000 mëë wä na rɛy kɛ 2016 ci wä ben däk. Ala mɛ mal 2018 mɛ kual cɔl ɛ revitalized peace agreement ɣöö tëë mal ɛ a däk nhiam. Cua kul ni mal ɛ mɛ kul ben nyɔk a lat. Inɔ. Kä mal ɛ nhiam ɛ da̱kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jiɛn ɛ jiök ta̱a̱ banɛ nööŋ Riɛk banɛ bɛ näk. Mi canɛ bɛ näk bi cu ben la first vice president. Ɛŋu lɛl jɛ nɔnɔ mɔ ɛŋu däkɛ Riɛk ɔ? Ɣöö ci Riɛk lar bɛ rɔɔdɛ cuŋ. Ɛŋu lo̱k ɣöö cuŋ na rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔ min dee raa rɔɔdɛ a thiec kɛ jɛ. Salva ɛŋu lo̱k ɣöö lat kɛ election kɛ jɛ nɛ royal nhɔk jɛ. Ɛ ji̱ South Sudan. Kömi nhɔk jɛ ji̱ South Sudan dee rɔɔdɛ cuŋ dee election dee allow i̱ yɔ mi election lat i̱ ca ku nhɔk election mi free and fair. Mi yur ram mi kä raandɛ ram mi ci jɛ kɔ ku compete dee cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Cieŋ kɛɛl dee raan cu däk kɛ election nhiam nɛn diaal ku raan ben la riabɔl dee kɛ cu yiëth. Ɛŋu lo̱k Salva Kiir ni ɣöö lat kɛ election? So nɔmɔ la bɛ rɔɔdun thiec jɛ jɛ bia kul te kä ɣöö ku yɛn nɛy tin te kɔr Kiir ku yɛn kɛ li defend. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö wut mi cɔal Taban Dɛŋ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Mi wä kɔn kä thuɔ̱k thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Ala Taban mëë dan ɛ jiɛn ɛ Pagak mëë tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ jiɛn ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ Riɛk cɛ kɔak. Mëë Riɛk ca lat ɛn ɣöö ji̱n ɛ Taban a ci wä. Gua mal ɛn wa lat ɛn ŋa̱t mɔ Taban mɛ tëë mi lät ɛ a duɔth ɛn gua mɛ na wä la tëë ɛn kui̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi wä diɛl ni mi wä tuɔɔk dee kulɛ ben käp gua mɛ ɛ jiay ɣöö. Ɛ jɛr ala tëë ti ka ɣöö. But cu Riɛk a lar yɛn a ci duɔth a wä kɛ nɛy tëë kɔ̱kiɛn ɛ diɛw ɛ ci thia̱y kɛn diaal ca ŋa̱c. Ci Riɛk wee na wakä kɛ na kä naŋ kä Jubɛ. Bi nɛ Salva Kiir wä duɔth kä Jubɛ bi nɛ kä bi wä luny raar kɛ kɛl kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ mal wa lat ni bɛ wä tuɔk la Riɛk. Riɛk koc cɛ rɔ commit ko cɛ rial kɛn wä mi lat ni la thuɔk. Cɛ rɔ lɛl la cɛ dual ko ti Riɛk bɛ wä jek gua̱a̱th in wee thin la wee kä Salva pa̱ny ŋäcni ɛ wa näk ni jɛ but bɛ guic ɛn ɣöö bi Kuoth ɛn ci rial kɛ cuŋ kä nɔmɔ kɛ lɔcdɛ kɛ li̱w bɛ wä kɛn. Jɛn ɛ kul tekɛ riɛt ko a wa mëë kul a lar jɛ rɔ lat. A wa bi nɛ Salva Kiir bi wä dɔth kɛ Salva Kiir bi nɛ kä bi wä luny raar kɛ kɛ. Ŋäc jɛ wa tɛr ko̱r thilɛ thuɔk wa lat duni wä ko̱ ca lat ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn ko support ni democracy. So cɛ dee lo̱k mi cɛ lo̱k dee mëë dan dee lɛ la cɛ ku ca tɛm cɛ ku a tɛm so dee lia̱a̱ mi di̱i̱t dee ben jɛn. Ɛ la lɛ dee bum ko̱ dee lia̱a̱ dee kuɛ kä nuɔɔr kɛ nɛy ti kɔn i̱ ti kɔɔr. Dee lan i̱ duɔɔr democratically or peacefully. But ci Salva Kiir kulɛ nhɔk. Ku Salva Kiir la ɣɔn ku a naŋ ku a la ku. Kä ci Riɛk lon ɣöö ku duŋ ɛ ku mɛni Riɛk bä cɛ dee lar Salva Kiir cuɔ̱ŋ rɔ. Dee i̱ go̱o̱r rɔ dee mɛth mi ɛ nɛk ɛ tiath dee kɛ rɔ ku kual wä dee duŋ ni ma ben kɛ ko̱r. Kɛ ŋäc kɔn ku ɛn wä la lat kɛ ti kä history. So ji̱ raan mi go̱o̱r ɔ bi tekɛ correction ki bi tekɛ mi bi support. Kɛ ji̱ raan mi ŋuɛt mi ŋo̱r ku ŋuan bi support kä ti kɛ good reasoning. Kɛ Ko ca lar ɣöö thil mi dee raan support, ɛn raan bi dun mɛn lɛ interest bi support, but bi tekɛ reason ti gɔw ti bɛ provide ti bi na satisfy kä social media. Ba cu ŋa̱c inɔ mɛ lɛ ti thuɔ̱k. Mi la i̱ ben thiec ɣä bi te ŋa̱k ŋa̱k. Kui̱ background kä mɛn ku support. Kä thil i̱ reasonful. So gua̱a̱ mɔ ba i̱ classify under ɣöö ca i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam kiɛ wat ram mɔ. Inɔ kä tɔ̱tɔ̱ ci kɛn go̱o̱r ɣöö dee support kä politic. So politic la support ram mi ŋäc i̱ bit go̱o̱r mi gɔaa mi bi jek mi bi benefit bɛ ben ŋun. Kä personal interest. Nhɔk nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö mi personal mi ku mi bɛ benefit ni ji̱ dee i̱ nhɔk. But ji̱ raan mi pɛli nhɔk ni mɛn bi public kɛɛliw. Ko̱o̱ŋ public bi nɛy diaal bi nyuur peacefully mɛn ni ji̱n bä ji̱ ram kɛɛl kä public bi cu gɔaa kä kɛɛl. Cu nhɔk ni gɔɔydu kärɔa kä public ŋot jiɛk ko̱o̱ŋ mi public ŋot tëëk riɛk. Ki community dun wëë ŋot tëë cucɛ. Ɛn ji̱n bɛ cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r jiɛk kärɔadu bɛ ŋot mi ji̱ ram tëë jiɛc bi nyuak kä kɛɛl bɛ ciɛ thim mi jiɛk. Inɔ kä ɛn cuɔ̱cdiɛn ɔ mi näk ni kɛ bɛ i̱ disturb ni gua̱a̱th ti thi̱n ko̱ ba tɛ wat mi ba wee a nak thi̱n. Inɔnɔ. Ɛ la wut mi cal Taban Dɛŋ cɛ go̱r ɛ kuäär go̱r ni vice president kä ta̱a̱ dan ilɛt go̱r ni ɣöö na wä rɛc. Ba riɛk wä näk ko̱ riɛk go̱r ɣöö ba election la riɛk cäŋ mëë loc rɛy la vice president loc rɛy la wä kɛ lead ni election bɛ rɔ dhil cuŋ ŋot kä riɛk mëë dan nɔ bä rɔ cuŋ bi duŋ wee a fail kä ɣöö dee president dee ka̱n kɛ election. Kä jɛ lo̱k Salva Kiir puɔ̱ny nɔ. Taban cɛ lar nɔ mi kɔn riɛk näk bä loc rɛc la vice president a gua̱a̱r ikä bi cu ti nhiam thil ram ba yɛ lɛ cuŋ kɛ cɛn bil nhɔk a lat kɛ election. Ɛn tɛɛ jɛn ci pɛlɛ. Ɛn tɛɛ mɛ ca ku wee gɔ̱a̱r kɛ naan tɛɛ ci Salva Kiir ku lar ba election ba lat. Kaani cɛ rɔ gɔ̱a̱r ɛn tɛɛ ɛn Taban. Cɛ rɔ gɔ̱a̱r ɛn tɛɛ mɛ kä wee bec rɔ cuŋ kɛ election la president. Köödɛ rɔɔd wä gɔ̱r köö riɛk ja luaak. Ɛ nyɔk bä, ɛ cäŋ ti riɛk raar. Ɛ cäŋ ti riɛk raar. So thilɛ mi yɛrɛ kä jɛ köö ca cuŋ na ba ja̱ŋ kɛl cuŋ ba nuäär kɛl cuŋ ba ram kɛl cuɔ̱ŋ ɛ do̱r. Ɛ cäŋ nɛy ti thousand dee rɔ cuŋ ɛ do̱r kɛl. Rɔɔd ɛ kuɔ cuŋ ben. Kɛ nɛmɛ rɔ gɔ̱r piny kä election. Ji̱ ram mi ruac kɛ kui̱ Taban, Taban go̱o̱r ni kuäärɛ tëë mi dee lat mi thuɔ̱k. Rɔɔdɛ cuŋɛ, rɔɔdɛ gɔ̱rɛ piny, ɛ party dɛ gɔ̱rɛ piny, bɛ rɔɔdɛ alɛ ni la president, bɛ ŋa̱t dɛ naŋ raar, bɛ campaign dɛ naŋ raar, mi bɛ tuɔɔk. Cɛ bɛ tuɔɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn kuɔl nyuɔth ni yɛn, kɔn cuanɛ baŋ support, kä cuanɛ baŋ kok thi̱n mi thil luɔt, mi thil reason, mi gɔaa. Cɛ nyiŋä ti ti, mi ji̱ raan kuc mɛn kɛ loc ber kä social media, bi lar ni Taban mɛn cɛ rɛ cuŋɛ jɛ ɣöö te nɛmɛ nɛn, bi mɛn bɛ resonate. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö daa president, kɛ ɣöö ɛn kui̱ support kɛ ɣöö daa president. Ci support kɛ ɣöö ji̱n Taban bi te kɔr jiäŋ ɛ ban ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɔn ji̱, kɛ ɣöö ja̱ŋ i̱ cian jiääk. Ɛn lot ni ɣöö Taban daa president kɛ gua̱a̱r ikä. A kua president kɛ gua̱a̱r ikä rɔaadɛ kɛ ɣöö nhɔk tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ci mɛ nhɔk ki̱i̱m rɔɔdɛ cuŋ. Kɛ ɣöö riakä thi̱n. Ɛ cäŋ ca riɛk lony bä rɔɔdɛ cuŋ rɔ gɔ̱r piny ɛ party dɛ. Ɛ campaign mɛn ɛ lat kä bɛ tiw. Kɛn guäth ɛ kɔ̱kiɛn guic ɛ ba nhɔk. Cɛ rɔ bi cuŋ kɛ ɣöö dualɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Lɛrɛ ni ɣöö ji̱n Salva ram ɛ lo̱k ɛmɔ a nakä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ nhɔkä ti bakɛ lɔ ti kɔr an puɔ̱nydan Taban bä lɔ ti kɔr la vice president. Bi cu lät kɛ cu luaar bi lät kɛ lɔcdu. Thil ram bi lɛ cuŋ. Kä nɔmɔ jɛn kua lo̱k a citizen South Sudan diaal ci ma nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ rɔ wa by election dhil la. Kɛ ɣöö ba kuäär ɛ gɛr kɛ kɛ ɣöö mi wä kuäär ɔ ŋa̱c ba ka gɛr kɛ. Ɛ jɛn mɛn ku ɛ la regular election, ɛ jɛn la development ɛnɔ. Kɛ ɣöö la kuäär a ŋa̱c ɛn ɣöö by election la. Bɛ ti gɔw la̱t kamɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ wee la̱t kɛ run i̱ election thia̱k. Ba ku lo̱c nyɔk tiɛm ya gaa ram mi lät development ku progress gɔaa. A nyɔk kɛ muɔc tɛmɛ dɔ̱diɛn bɛ tɛmɛ rɛw bɛ ku lo̱c nyɔk kɛ use. Inɔ. Wec mi thil election, thil mi dee la̱t thi̱n ku, ɛ jɛn kulɛ jiɛk wecdan ku i̱ Salva ŋa̱c thil ɛ gua̱a̱k wec thi̱n ca kingdom kä jɛ, ŋa̱rä kɛ kuak. Cɛ na cɛ kɛ lɛ consider ni kɛ na cɛ lɛl kɛ la ley ti te dɔɔr ti kulɛ wä lɛt dɔɔr kɛ kömi ci wä guam ji̱ ruɔp ci guɔr kɛn ɣɔk kɛ bä ɣɔk guɔr kɛn mök kɛ ley ti kɔkiɛn cikɛ dee wä moc lueek tekɛ ni ji̱ nhial cɛ ta̱a̱n te kɛn wän. So dee lan rɔɔd duel kɛ ci nhial bi jɛ kä cam riŋkiɛn. Ɛ jɛn cɛ ni kɛ ta̱a̱n lɛ Salva Kiir South Sudan kɛ jɛ mɔ lɛl jɛ la wä wec mi ji̱k kɛ wild animal ley dɔaar. Kulɛ nyuur thi̱n kɛn gaat kɛ la ku kɛ lɛ moc shelter kɛn other good thing, good for living. Moc kɛ ti gɔw kɛ kui̱ ciɛŋä dee ku kɛn South Sudan ku kɛn lɛ ja ku ji̱k kɛ lɛ cuuc. Inɔ. Ɛn dee lat yɛn wä yɛn. Kɔn gɔaa ni ɣöö bi raan duɔr support mi tekɛ luɔt. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tëëkɛ mi bä la̱t yɛ kɛ mɛn ci tuɔɔk kä kɔn kɛ politician ta̱a̱n ca kɔn wä describe kɛ jɛ kɛ ja̱ŋ kɛnɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛ la description dan ca kɔn describe ni ɣöö kɔn nuɔrɛ kɔn nɛy ti nhɔk ni mi jek raan ni baaŋ nyuurkä ɛ ci lɛt. Ɛ la ba ka̱m ni ji̱ ja̱ŋ. Ci kɔn a go̱r ɛn ɣöö ba bi jiɔn raan ji̱n ɛ cu moc nɛ ŋi̱i̱cni ni ta̱a̱ den nɔmɔ jek ɛ köö ben cua jek ni ciaŋ bɛ cu bi cu lɛn ɛn cɛn bi dee go̱r duɔ̱ɔ̱r. Mɛni ta̱a̱ yɛ dan ɛ tekɛ kɔn kä South Sudan wal mi pay South Sudan bi raar tëëk yio̱w bä. Mi ci wä kut wat ri ca moc ni yi lat la dundɔ nyuur la kool moc ni yi yio̱w ciaŋ. Ja̱a̱ŋ thil ram bɛ mi ba moc yio̱w. Moc yi yio̱w kɛ ni tɔt lɛl kä ba yi go̱o̱r lat ɛ wat mi tëëk bɔm bɛ yi go̱o̱r lat bi wä lɛt bi rɔ ci wä ka̱p yio̱w la ji̱n. Kɛ mɛn lɛti. The same ti juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn mi yi wä dhɔl wat mi te bɔm moc ni lat, but mi yi wä dhɔl nuɔ̱ɔ̱r mi te bɔm moc ni yio̱w cɛ moc kɛ lat. Gaŋ ji̱ dɔɔr dɔɔr bi wi̱i̱ lat jɛ dɔɔr bi gua̱a̱r dɔɔr ka̱n mi wat. Nɔmɔ ca cu ŋi̱i̱c kä juɔ̱ɔ̱r ni nuɔ̱ɔ̱r a nhɔk kɛn mi jɛ kɛn bi nyuur kä baaŋ. Köö nɔnɔ ca kɔn cu kak yio̱w yɔ bi raandan bɛ cu lim mi ben ŋun mi ci kɔn dee kac nhial bi raan lim a ben ŋun yio̱w bak ɣɔth silent kɛ yio̱w bɛ ben bɛ na moc yio̱w. Cɛn ta̱a̱ mi ji̱n cɛɛt in di̱i̱t ɛ wut mi al Tut Kɛw kä Bul. Tut Kɛw mi ci kɛk in tɛl a Bul kac kɛn raan kɛn raan mi jiɛl kɛn riɛɛra. Inɔ kɛn riɛɛra jɛn a cak ni ɣöö di̱i̱t in dan wä lɛl Tut Kɛw ɛn dal ɛ lɔŋ kuac lɛ ben ŋa̱c kɛ jɔk. Ɛ di̱i̱t in di̱i̱t dan ɣöö dee kɛn ɛ ram mi cam jɛ mi ni mëë ti na jɛ lap kɛn ɛ bɛ raar la duɔth ɛ gua̱a̱k kua̱n ba na näk. Bɛ lɔ ben ɛ cɛ ŋa̱c ci na ku li̱w ɛ ci gɔk duɔ̱ɔ̱r ku gɔaa bɛ ta̱a̱n wä lɔ yɔr ŋuɛk bɛ ben jany wi̱c kua̱n nyɔk ram mɔ ku la Tut mök mi te ni tëë mök mi dee nɛɛk dee rual ɛ ja̱a̱n nak. Ku rɛ lɔ tɔ̱. Ɛ kac. Puɔ̱ny ni ɛ köö moc na kɛ yio̱w. I̱ ba kuän jek i̱ puɔ̱ny ni kuän ca puɔ̱ny ni ɣöö ram bum bum. Mi dee kɛ diit mëë diit dat köö diit dan ket kɛ ni ram wääth mi dee duɔl loc wi̱c. Kɛn ram ruëëc mi dee duɔl loc kɛ ruac. Kä cɛ dee dual kɛ mɛ lat. Ɛ jɛn ram mi dee te diit dan ca dee ka̱m ni buɔ̱ny mi duun ɛ mi̱eth mi kulɛ ben köök na la ta̱a̱ jek i̱ yɔn cia dee wee ŋäc yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun bee ben jiök yio̱w ti. Ci diit dee. Duundɛ ɣöö ti community dɛ, community mɔ kɛ interest dɛ. Interest community kɛ dɔ̱ i̱ bul i̱ car ni ram mi te yio̱w kɛ kɛ, mi tekɛ kuak mi moc na kuak i̱ jɛ la wɛɛth ɣä kɛ dɔ̱ jɛn ta̱a̱n ku kɛn i̱ yiɛn gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n i̱. But kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cɛn guic ciɛ dɔ̱ da̱a̱ thuɔ̱k. Köön di̱t na di̱t mi dee puɔ̱ny ni ram mi tuur rual. Tuur rual ram mi nhɔk na pa̱ny la moc na kuän kä gaŋ na mi dee na näk. Gaŋ na kɛ ruac, gaŋ na ko̱r. Mi ko̱r ben dee te ko̱r, mi ruac dee ruac, cɛ dee dual. Kä Tut Kɛw ɛn te dual ɛ ruac. Dual ɛ ruac cäŋ kac ni bur raar te i̱ bul duɔl lo̱k ɛn tam, ca lo̱k ɛn mɛ lät ɛmɔ ɛ ja̱ŋ ci te ji̱i̱t ɛ, ciɛ dee luaŋ kɛ lat. Dee pal rɔɔdɛ piny dee bul näk. La wiaa luaŋ ni kɛ ɣöö ji̱n ɛ cu bul cukɛ näk kɛ ɣöö kɛn kula dic tɔ̱ kɔn tin ban kula use in ban näk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in la Salva Kiir kɔn bin kɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ni cɛ threat ɛ ŋun näk ɛ na, cɛ dee lar kɛ thokdɛ. Ɛ jɛn ɣöö cukɛ näk kɛ nɛɛk kɛ ɣöö ɛn te dic nɛɛk tɔ̱tɔ̱ kɛn in duɔth la nɛɛk tɔ̱ kä kɛn bum tɔ̱ kä bɛ tiw. So bi kɔn kɛ use la dec mi wiee wä näk bi kɔn thil dec ba kɔn däk ɛ nuɔɔrä. Ɛ jɛn duɔɔk mɔ kä nɔmɔ dee lar ɛ ram mi lan ɛ thuɔ̱k, ram mi kɔk ni raan. Ko̱o̱k ɛn raan. But ko̱o̱k pɛl ŋɛ ko̱o̱k nath ŋɛ ta̱a̱ lat kuan ɛ ta̱a̱ jɛn. Ci politician ɛ trader. Yɔ ben bɛ wä liŋ yɔ bɛ tha̱a̱n in bɛ wä tɔ̱ dhɔr tin ŋuan kɛn bɛ 25% bɛ wä ka̱ŋ bul bɛ kɛ dɛk ɛ na bi na kiɛt ɛ ɣöö ci Tut Kɛw ca wut bi thuɔ̱k ɛ kuäär. Ko̱o̱k moc ɛ na kä nak ɛ na. Ɛŋu cɛ gaŋ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mɛ moc ɛn na? Ɛŋu cɛ moc ni gaat bul kɛ lät tɔk ɛn diaal kä Jubɛ mɛ kuɔlɛ moc, kuɔlɛ ben moc ɛn na nyiŋ ɛmɔ kä dee ram yo̱o̱ lɛt kɛ latdɛ. So nɔmɔ ɛ example kɛl mi ca jɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ba ram kɛl mi buɔc ba nööŋ ba kulɛ wä duäc na ba kulɛ a ka̱m kɛ yio̱w bɛ kɔn moc kɛ yio̱w banɛ kiɛt ɣöö kɔɔrɛ i̱ tëë thuɔ̱k mi lätdɛ. Inɔ ram mi dɔ̱diɛn ɛ Taban Dɛŋ ɛmɛ mɛ kul te nɛy ti kui̱ support. Jɛn bä lät ni the same thing ɛn lat kɛ Tut Kɛw. Taban bä muc la na moc yio̱w. Bɛ jiɛn bɛ ja̱ŋ kɔk guami bi ja̱ŋ moc yio̱w bɛ yio̱w nööŋ bɛ ben ka̱m. Bɛ ben ka̱m nɛy ni pɛl pɛl ŋäc jɛ dɔ̱r dee mobilization lat dee na cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c bɛ ben mol kɛ yio̱w ba ci wee Taban cɛ mi gɔaa lat. Inɔ nɛy dee tɔ̱tɔ̱ kɛ cuäär. Mi wä kɔn kɛ thuɔ̱k kɛ cuäär ala kɛ thokdun in ji̱ bɛ tiɛɛk kɛ kuëël. Kɛ kuëël kɛ kual kɛn car kɛ ci na wä miɛt kɔn a nak ni bi kɛn kulɛ ben moc kɛ yio̱w bi kulɛ bath bi kulɛ wee dɔ̱ nhɔk kɛn kä ji̱n a ba bi näk ni puɔ̱ny ni ji̱ ram moc yio̱w mi ci ja̱a̱ŋ wee nak ji̱ bä dee kɛn ja̱a̱ŋ nööŋ ba i̱ bi näk. Mi ca wee go̱o̱r ni puɔ̱nydu dee kɛn kɔk yio̱w kä dee i̱ bi näk. Dee yio̱w tɔ̱ lɔ duɔth baŋ gua̱a̱th raan dee ben ka̱n ɛ nɛy ti ci näk mi ca wä mam ji̱ jiɛɛpdu. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ kɛ cuäär, kɛ cuäär ŋi̱th kɛ kual kɛn ŋi̱th nath. Bikɛ ram mi kulɛ wä köök bi kɛn kulɛ ben tëë thuɔ̱k mi lät kɛn. Kä nɛy dee tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n bä rɛydan kɔn nɛy tɔ̱ ordinary people ti ram la guic bä wä kä ŋak bä jak ma ŋak mi ŋäc jɛ ram mi bum wi̱cdɛ cɛ car bä gɛ ma ŋak ma gan ma tëë ta̱a̱ dee dinɛ duar bɛ raan wä lat jɔɔr kä ram mi lat mi thuɔ̱k. Ciɛ duar. Ɛ duaar ji̱n a jɛn ɛ yɔ̱ŋ tëë ni pälɛ. Pälɛ ku ram mi lɛ wä köök pälɛ muɔcä nɛ mɛn bä kɔk kɛ jɛ ma bä kam dut wulɛ bä kam na lɛl kɛ köök ni nɔŋ na ma bä kam na gɔaa. But ca gɔaa kä ram bum wi̱cdɛ mi köök wä ram mi wä ben wee ram mi wä pɛl ji̱n a ŋak cɛ inhɔk. Cɛ ruacdu mɛn lat i̱ cɛ nhɔk ɔ cɛ nhɔk kä cɛ gɔaa irun ram mi bɛ dun bɛ lat lät i̱ ca nhɔk. Bi ram mɛ jɔc pɛl ni kɛn ɛ nhɔk mëëdan jɛn ram pɛl na moc na kɛ maar mi kɛn rial kɛ gɔaa mi kɛn clean. Bi ram mɛ wee cu nɛ mɛ lat bi ram mɛ wee kä mëë jɛn agreement i̱ ca lat. Dee kä mëë jɛn i̱ ŋak wä latdä mi kɛn luäŋɛ kä bä loc kä ti bä ŋot ta̱a̱ kä ruacdä mëëdan bi duɔɔr wee tit nyɔk. A connection mi useless. A la mal mi lat kɛ gua̱n thuk kɛ ca däk. Kɛ lat kɛ ni wä ram a te cuɔ̱ŋ exactly ni nhiam nath ram a te cuɔ̱ŋ ɛ ŋak an ji̱n ŋak a ti kɛ duer. Nɛ mɛ cu nyɔk a lät ni kɛ ci interest ŋak ci violate. Nɔmɔ mi ram mɛ cu nhɔk ya bɛ cu nhɔk ya bɛ bi kɛn yu te remain la ji̱ tɛɛr nɔnɔ mi ciɛ kɛn yu nhɔk cikɛ agree cɛ thuɔ̱k cɛ mal a däk ɛ nɔmɔ. Ba nɛy ti cuac cuac rɛ ko̱o̱k ni na kɛ ruac bi ram mi kɔk ruac i̱ te nɛ mɛ nɛn bi mislead bi ben ŋak bi ŋak ben kɔk i̱ kun a lɛ rum kɛ ko̱o̱k ni thilɛ luɔt. La wɛ jɔc la kɛn a ben ŋäcɛ kɛ kan mëë lat kɛ mɛn ku kɛn lɛ go̱r kan la lat kan a lat kɛ luɔt. Jɛn tekɛ Taban kɛnɛ Tut Kɛw kɛ wut ya Lol Gatkuɔth. Lol Gatkuɔth cɛ ŋi̱i̱c wec rɛy Gaa-jaak ni kɛ yio̱w. Cɛ Luɛl Kueth moc kɛ yio̱w. Nɛy ti ŋäcɛ dee rɔy Gaa-jaak tin nhɔkɛ, tin nhɔkɛ ŋa̱t ci jɛn Luɛl Kueth ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ wut ciɛ waw ëëdan i̱ bi lar kɔn diaal cakɛ. I̱ nhɔk nɛy Salva Kiir kɔn diaal ɛ jɛn ci wecda thil ŋa̱t ɛmɛ. Ruac ëëdan dee lat cɔt kɛnɛ ca riɛt dee ri̱t i̱ ciɛ waw dee dɔl ɛ. Köö ɛ la mëëdan mëë ciɛ waw cikɛ lɛl ɛ exactly ɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Lo̱k kɛn mëë ca lat ɛ mëë wa kua raandiɛn kua lɛ wä woc kɛ degree ɛ kum wut mi al Ko̱r Col. Gul Ko̱r Col te cam lät ɛ rɔ wul min ɛ raan a i̱ ɣöö go̱o̱r ɛ kuth ɛ gak guɔ̱ŋ. Köö cɛŋ kɛl bɛ kulɛ jiɛn bɛ ko̱r lɔ duɔth wanɛ thil nɛy ti bɛ ko̱r lɛ luäŋ. Köö ŋɛɛ jɛ cɛŋ kɛl kɛ gak guɔ̱ŋ te mi wä rɔ mat mi tekɛ kɛ la maarkɛ. Thilɛ gua̱a̱ bɛ bi kumɛdiɛn pa̱a̱th thi̱n kɛnɛ lo̱l. Gul a long term plan ci kɛn lat dee nath wanɛ kuac jɛ. Ɛnɔ tɛmɛ ciɛ waw ku ben guicɛ. Ɛn ɣöö gul naar nak baŋ ci kɛn ci in ca̱ny min cɔl, ci kɛn thiäŋ min cɔl ka wi̱c kɛ mac wut kɛ. Mɛ ca lɛ ben guicɛ kum bä ci naar a lɛn wä kɛ ci ca ku ca support ɛn ɣöö dee ŋɔak nööŋ dee ŋa̱c ɛn ɣöö kum nhɔk na puc dee duel gɔ̱r nööŋ kɛ ŋa̱r i̱ kum. Kɛn ŋɔak nööŋ. Tɛ ca riɛt dee mɛ ruac kɛ ni, mɛ ruac ɛ lo̱l, ruac ɛ nhiam nɛn tin te lät organization nɛ ri tɔt. Cɛ dee wi̱i̱ ni kɔ ciɛ waw rɔ kɔn kɛn wi̱i̱ ciɛ ca nyi wee ruac thi̱n i̱ tëëkɛ Salva Kiir yɔl kɛ dee thiec. Dee jiɔ Salva ŋuɛ lat kɛ mac wut. Mɛn cɛ lat ɛŋuɛ, thilɛ duel gɔ̱r mi lat. Thilɛ duel walɛ lat, kɛn nɛy nöŋ pi̱w ti gɔw, kɛn Masur lat. Te diaal ëë kɔn nɛy lɛ formidh kɛ ka̱n kɛ lat. So jɔɔc ɛ ci bi dun a kua nyuur kɛ ɣöö läk nɔ yɛ ba gaat kɛ ba lɛ juɔc dɔɔr. Ci ɣöö nhɔk nɛ, but mi kuany ben bakɛ kuany raan mɛ nɛ nhɔk. Thilɛ Salva mi go̱o̱r ni. Dee larɛ. Dee larɛ. Kä ja lɔc nath bä, bɛ ŋa̱a̱ŋ ba larɛ bɛ liŋ bä, diɛw jɛ. Ŋa̱a̱ŋ ba larɛ kä ta̱a̱n guiɛcɛ kä Gaa-jaak tɛ ti lan ka thuk bɛ te mi bɛ liŋ kɛ ji̱th ɛ. I̱ mëë cä luɔ lat cɛ ŋee cɛ gulu nööŋ mi jiääk mi ŋuɛ̈n ɣöö duŋ ka̱n wä. Inɔ bɛ te mi ba larɛ bi Gaa-jaak ci kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ ruac ɛn cɛ lat kä ŋa̱t i̱. So nɔmɔ nɛy dee tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa la wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci di̱n ɣöö dee moc kɛ yio̱w. Di̱n ɣöö raan ŋi̱i̱ci mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ci kɔn dee ja ba kɔn confuse na ku kɛ la bikɛ yio̱w kɛ yɔ nakä na ci kɛn ɛn gua̱lɛ kɛn yio̱w nööŋ thi̱n mɛ nööŋ kɛn jɛ mɔ kɛn tɔ̱ ɛ kamɛ kɛ köö bum kɛ. Ɛŋu ku kɛlɛ luäŋ na mi̱i̱th mɔ ci kɛn gaŋ ni tëk nath. Ŋu ci kɛn ŋa̱t jiök ɔ cu na bäk ni a na bäk ŋu ci kɛn bä raar ɔ bi kɛn condemn ki bi ruac kɛ Salva na ya bäk. Ri nhial ci rɔ jiɛ bɛ nuɔr ɔ bäk ba bi nɛy wä peaceful bi nɛy wä la ŋu ci kɛn Salva luäŋ bäk. So nɔmɔ jɔɔcɛ gɔaan wä nɛy ti ɛn ta̱a̱ ɛn wut yal Tut Kɛw kɛnɛ Taban Dɛŋ simple kɛ ta̱a̱ jiaar kɛ trade. So kɛ wholesaler kɛ nɛy ti ta̱a̱ jiaar di̱t ti go̱o̱r ɣöö kɔk retailer ti go̱o̱r ɣöö kɔk riɛmdan ku kɛ lɛ mi̱th ɣöö ku kɛn gaat kɛ rial ɣä jɛ. Cɛ mɛn cɛ wä nɛn kä wut i̱ cɔal kä gat Tut Kɛw dan kua moc kɛ guɔ̱r ram dan. Ku la mac dee duec dee ku lɛ ŋa̱c ɛ kua dee kua wuɔ̱ɔ̱r dee ku ŋa̱c ɛ bɛ rɔ bɛ wä köör bɛ a ŋɔɔc. Ca dee ben jiäkni nyuur ɛ ba ŋuɔ̱n ɛ dee wuɔ̱ɔ̱r lɔ̱ŋ. Ni puɔ̱ny wurä ram mi cɛ wee ŋɔɔc jɛ cɛ wee kä ŋa̱t gua̱a̱th mi ce̱tkɛ 3 ki 4 kilometer dee li̱w. Dee wee jiäkni ɛ rɛ̈ɛ̈t ɛ li̱w. Dee kula dee ji̱ di ram ɛ nɔmɔ. So ɛ kac muɔc ɛ guɔ̱r ni kɛ ɣöö bi gua̱n kua gua̱n lɛ muɔt ɛ bet kä ɣöö bɛ kulɛ guic i̱ ci kumɛ Salva Kiir cɛ nhɔk kä ɣöö cɛ kɛl bi gat ɛnɔ bɛ wä guɔth. Mɛ la̱t kɛ ni thuɔ̱k ɔ ŋu lɛr ɛ muɔc ni gat ɛmɔ ŋuɛn ɛ cɛ gat däman dɔ̱ŋ lɛ ɣöö ka̱n kä Bul bɛ muɔc kɛ guɔ̱r. So jɛn ɣöö kumɛ South Sudan thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ thi̱n, pek ram moc kɛ gɔ̱r, pek ram moc kɛ ŋa̱t. Cikɛ raan lɛ ɣöö nööŋni kä Israel ba moc gɔ̱r bi ji̱ Israel dɔ̱ɔ̱dɛ kɛn yio̱w kulɛ ji̱ mɛn daan. Cua car kɛ ta̱a̱n ca lat ɛ la mɛn daan mɛn lat kɛ jɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ puc jɛn wut mi yal Salva Kiir Mayardit mi ti̱i̱m mi nɛy ti diaal ɛ kɔn tëë ci participate ko̱o̱r. So cɛ dee mi thil Nuäär kɛɛl mi dee lɛ ti̱i̱m ɛ cɛɛŋ kɛɛl bɛ cɔl kä diɛn ti a i̱ dɔ̱ŋ wi̱cni tëë ci ti di̱t lat. Bɛ ben moc kɛ gɔ̱r. Kiɛ bɛ ben nyuɔ̱th na ram mɛ tëë. Thilɛ thuɔ̱k ɛ latkɛ. Ɛ la nɛy ti kɛn ji̱ Israel. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö luɔc kɛ diɛɛl ëëdan kä ta̱a̱ ŋuɛɛ jɛ jɛ. Go̱o̱r ni diɛɛl ëëdan go̱o̱r kɛ ɣöö luɔc jɛ thi̱n. Ya bakä moc mɛc. Kɛ ɣöö ji̱ Israel mëëdan te interest diɛn ɣöö dee Gaza dee kɛ ɣööth kä Israel. Dee kɛ ɣööth kä South Sudan. So dee Gaza dee cua cost kä kɛ mi dee kɛ, dee cua cost line mi dee cu te kɛ accessibility kɛ Red Sea ala Mediterranean Sea. So dee kuakiɛn dee transportation, wɛ te transport dee cu jal lɔr. Kam dee kɛnɛ European country. Inɔ. A jɛn mɛn go̱o̱rä ɣöö dee tekɛ thok wath. Kä thok wath a jɛn te Gaza, thok wath thiee kä mɛn dee thiak kɛ yiër kä kɛ jɛn te Gaza yan thi̱n. Ji̱ Gaza, jɛ la Gaza. So nɔmɔ ŋot a lat jɛ, ɛn political interest mɔ, lat jɛ. A jɛn kul tek ɣöö guic Kiir lɛr ɛn ɣöö guamɔ, mi wa ŋot guɔ̱ɔ̱r jɛ relationship mɔ, ɛn mi a däk ji̱ wec muɔ̱n kä ji̱ Palestine wee ca nɛy ti ca bi woc. So mi wa ŋot guɔ̱ɔ̱r jɛ ca ci ji̱ Israel bi guic pelɛ kä. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö pelɛ kɛ ɣöö lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci ji̱ Palestine. So nɔmɔ bɛ nöŋ maar kɛ ji̱ Israel dɔ̱ dee moc kɛ mɛc ti dee bi näk nuɔɔrä. Nɔmɔ a jɛn ta̱a̱n cä guic ɛmɛ lɛtɛ. Jɛn wëë ram mi ci dɔŋ mi tekɛ ni ɛ 90 year mi thiak lia̱a̱ ɛn lɛl moc gɔ̱r kä li̱w. Ni jɛn mɛn kua gɔ̱r lath ŋu kui̱ lɛ mat bet thi̱n thilɛ thar. Jɛn wëë nööŋ bɛ moc gɔ̱r ku relationship ku lɛ strengthen kɛn Israel ku dɔ̱ dee moc kɛ mɛc ku ca sanction ni wä thilɛ gua̱a̱ mac kɔk thi̱n. Ku ya jiɔ mɛc la bɛ näk ni kɛ civilian South Sudan ci gaŋ ni kɛ sovereignty of the country. La ci gaŋ ni wëë du kɛ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ca rial kɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ci civilian näk bi tekɛ license mɛcni bi wä kɔk mɛc. Guäthni ti te thi̱n bi tekɛ connection kɛ retailer kɛ mɛc bä kɔk ta̱a̱ jiaar ti di̱t. Tin ca legalize. You know. Bi ta̱a̱ jiaar wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱t ba i̱ kulɛ moc kɛ ta̱a̱ jiaar mi bi wä bä wä ya kɔk. Bɛ ben kam kumɛ bi kumɛ kam yio̱w. Inɔ license mɔ ci bi jek mi jɔɔcɛ ti mi jiɛk mi lät mi ci rɔ jek ji̱n kumɛ la ji̱ ram mi lät ni nyiŋ cɛn la näk civilian. Nɔmɔ ca wut mi ca yu sanction kɛ ɛn ɣöö ci bi kɔk mac. Mɛni mi ci mal ca kɔn lat. Ci mal kɔn nhɔk kä lo̱k ɣöö nhɔk mal. Kɛ guiɛ jɛ mal mi wee nhɔk jɔk ni mi naan ni puɔ̱nydɛ nhök dee jɛ ba käp mi wee dak. Inɔ. Kɛ ɣöö nhök dee mal wee ba election lat. So lat election mi wee ko corrupt ji̱ election kä ca dee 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 nööŋ wi̱c ba käp. A jɛn guic ɛn ɛ mɛ lo̱k. Kɔn a go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱m dee maar jɛ ɛ mɛ maar cuäär mi dee kuël mɛc. Dee kä bɛ naŋ nuɔɔrä kä kum ci nyuur ci mɛc ci kɛ thil kä ci kum bä ci na dual kɛ nuɔɔrä. Jɛn i̱ tëë riɛt i̱ lat kɛ cäŋ i̱. Ɛn ɣöö kɔn gaat nuɔɔrä ca nɛy jiöc nɛmɛ ca bi lɔ̱ŋ ɛ kua̱r rɔ näk ɛ yɛn gaat lɔɔk. Cɛ ci kum cɛ thil cak ci nuɔɔrä ɛ dak. Ko̱r nuɔɔrä ɛ ko̱r mi jiääk. Ala gɔɔydɛ ni ɣöö kɛn kulɛ ko̱r naŋ nuɔɔrä kärɔ ku nuɔɔrä rɔ näk kärɔ. Ci ko̱r mi dee luaŋ nɛy ti nyuɔn nyuɔn yɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti. Ɛ ko̱r mi bumbum. Ko̱r nuɔɔr la tiim gɔaa bi tuɔɔp ɛn ku näk ni la ŋa̱a̱ŋ bi te luaŋ bi nyuur bi jiö cɛn bi nyɔk näk ɛ yɛn kɛn ji̱n näk bi laŋ ni ɣɔraar. Inɔ kɛn ci car jɛ köör nuɔɔr ca loc jɔk kɛ threat. Gua̱a̱n cɛ wä thi̱n kä ca kɔn bin kɛ threat. I̱ tëëk mi bin i̱ bin na näk ci ma la juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn mi a wä ba ram kɛl näk walɛ a ram kɛl näk bi bɛ lam ni ɣɛn thilɛ ɣän nuɔɔr mi ci näk cɛ wä gɔaa kɔ ben cakɛ ni wi̱cdɛ ni puɔ̱nydu. Mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ tɛm bi dhal. Inɔ ɛn tämɛ cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ dhal duni ɣöö kɔn banɛ kɛ tit kä nɛy ti kɛn ji̱ ca̱a̱m tin jiäk. Ci yɛn nɛy ti ku support ɔ mi ku support ji̱ raan kui̱ci mɛn lɛ ram mɔcɛ. Kä bi ŋa̱c a ɣöö nɛy ti kɛ traitor. Kɛ reason ti jɔc kɛ ɣöö mi cikɛ traitor, my question ɣöö kɛ cuŋ ro̱diɛn. Where are they? Ka̱ni Tut Kɛw jani ji̱ jo̱o̱ŋ ɣöö cuŋ. Campaign naŋ raar. Ba yurä kɛ nuɔɔr ti nhɔk. Bɛ naŋ ji̱ keny, bɛ naŋ rɛy lɔɔkä, bɛ naŋ kä rɛy Batiɛw kä Unity State, bɛ naŋ rɛy Gawɛr kä Lak, kɛnɛ Lak kä Fangak kä Central Nuäär. Ba yurä kä, ɛŋu cɛ rɛ cuŋ, bɛ rɛ cuŋ puc, cɛ rɛ dee cuŋ. Kɛ cɛ go̱ri nɔmɔ go̱ri ni yɔw simple. La title kɛn kɛ ta̱a̱ jiar duni ɣöö ci rɔ kɛ ɣöö cikɛ dee cɔl traitor. Cikɛ dee cɔl moc ci ya moc guɔ̱rɔ kum ba ram kɛ lɛl la general, ɛ ram mɛ lɛt ɛ la minister, wazir nɔ mɛn kä ti kɛn kɛ lɛt. Wazir dee rɛ ben jal imɛ ku Lol Gatkuoth ben, minister of public and social ŋa̱t. Infrastructure. Dee lɛ ben jal ram mi dee lan ca̱rä kɛ ŋa̱t dee lɛ ben jal la lɛ ben jal kɛ däbap ni kɛ dec. Kɛ dec ni lɛ ben jal kɛ jɛl a lat bɛ lan ni nyiŋ politic nyiŋ köör. Kä ji̱ köör ka thin, country defense minister. Ɛ jɛn ɣöö lɛl kɛn kɛ riɔ̱k kɛn kɛ ŋɔak muɔc kɛn i̱ title but ji̱n tajir. I̱ yɔ ji̱n lɛn ni mɛ la duni kärɔadɛ ci participate kä ɣöö nak cie muɔr ba i̱ woc thi̱n i̱ ti̱i̱ thi̱n. Jɛn i̱ kual ɣä kɛ Puɔt Kaŋ mi raan minister of oil. Tëë ni gua̱a̱th jiɛthkä thilɛ mi naŋ kä nyin politic te ni jɛn kɛ relationship kɛnɛ company. Kɛ South Sudan kula kumän kul tekɛ resource kual lat. La company nɛy tin bä raar tin company holder tin kula ben tin ku jath ben thi̱i̱. Kɛ nɛy tɔ̱ kuɔl survive tɔ̱. Ku kɛ lɛ connect jɛn kula connect ci nɔmɔ kɛ nɛy tin ku kua jath thi̱i̱ kä jɛ bank kä kɛ tin ku jath bɛ lat. Kɛɛl kɛ nɛy ti kula kɛnɛ kumɛ Junub Sudan. Thilɛ mi naŋ kä ɣöö na yiëth kä na thil na tɛɛdi lɛt ni nyiŋ ti ti. Kä cua kɛm i̱ wi̱ni kä ɣöö Nuäär a bä a bak nyiɛth. Cua kɛm i̱ ɣɔr kä tëëkɛ deputy tëëkɛ secretary ŋuɛni mi ca jiɛth kɛ lɛl na ja yiëth ŋuɛni ca kɛm i̱ diaal a buɔɔd ca död kɔ̱kiɛn i̱ ja̱ a pɛlɛ a kɛm i̱ puɔ̱ny i̱ yiëth na. Ca gua̱r i̱ moc in tämɛ ka̱n raan a i̱ lath ni a i̱ lath ni ram tin jɔc kɛ jɛ puc in nɛmɛ lath ni la lath la ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ca cu lath ni ja̱a̱ŋ gua̱th. Ka Nuɔ̱ɔ̱rä dɔ̱diɛn lath in. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gaat maar kɔn canɛ wɛŋ kɔn lɛ la bi nɛy ka loc all the time. Ci nɛy bi ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö kua repeat again and again kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ni ɣöö ba na ŋi̱eec kä ba nɛy tin kac kac. Ba ɣä bɛ la̱r kacdiɛn ji̱ nath yɔn ku raan bä raan a la bä kɛ reason bɛ nɛy ben gak bɔl nɛmɛ ci thuɔ̱k ɛn mɛn guɔ̱rä Taban ɛn mɛn guɔ̱rä Tut Kɛw ɛn mɛn guɔ̱rä ŋak ɛ ɣöö lɛɛr ɛn ɛmɛn bi bɛ lat ci mi ruac ɛmɛ kä social media a jɔc suradu cu lat nɛ jɔw. La ba bia raar raan bɛ raar jɔc suradu bɛ bɛ lat reason kä kɛn ti nɛnɛ bɛ kulɛ jɔc ɛ gɔaa ni wä lɛt yɛn thuɔ̱k. So mu yɛn ɛ kual na jɔw. Kɛ yɛn cuäär. So mɛni audience bä bɛ kɛn ŋa̱c yɛn wä thilɛ thuɔ̱k lat yɛn ba ɛ lo̱k ba mission dun bɛ thil na. Mɛ lɛl kɛ ŋa̱t dee la ba tëë kɛ ɣöö bi sound ben kä bi ŋa̱t ben mɛ lɛl kɛ live la bɛ sur dua nyuuth ɣöö bi duɔr bi lat bi present by yourself te picture thin kä ruac ni puɔ̱nydu. Cu ɣöö tɛy rɔɔdu kulɛ ja̱ŋ ni jɔw bi kula jɛ ŋa̱t dee. Nothing. Good morning. Good morning, all of you. Now it is afternoon from here in our country. Again. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn South Sudan ɛ duŋ every citizen. Tin tekɛ dor ti jɛn kɔn dor ti jɛn ŋuan jɛn 604. So we are all South Sudanese citizen. Please.